Captain siapa? Captain siapa? Media rono. Ini Southeast Divisional Committee TSF by organized kajak first sports meet. Tomorrow kini Faisok pai katabu the Southeast area ni. Mandai area tai Khumulung area. Mandai ni Berian School, Don Bosco. Apa ke kebuma Mandai ni sok pai tai Khumulung ni Khumpui Degree College. Tai ex TSF tai Southeast Divisional Committee ni bo tongo participate khanai tai Khumulung unit ni bo participate khanai tai khela rok hangaro tini football under 19 tai takobar rok tongo kabadi tongo khana hanga jeng cricket tongnai khana ke salbese ko ma khelangnai o bisibo to jeng salnai rong pha tini bai khana phainai bisiro ko jengte kaham ke khayai tai kisa 3-4 दिन होने खेला रंग नानी ताई कबंगमा आइटम रंग कबंगमा खाइनाय अब के संगवान सुलजात प्राइस माने बासिल आबा हेर तंग कोन सका दो प्राइस माने के चिनि 18 तारिख नभेम्बर आज दिन चिनि फ्रेशर्स मीट दङ आज दिन संबर न ट्रफी ताई सर्टिफिकेट दङनाय ननो या TSF मीटिंग सदर ईस्ट डिविजन कमिटी of thwngmung ino tini sengi rimani bagai obo kaisa history o TSF ni history laibuma bo kaisa abo sijak tongnai tini obo hai ke o salo jeng balai khaksango balai tongthago tai tini jo thwngmani bisingo no jeng sijak nai sabo thwngna korong sabo rengya thwngmani obo kaisa haluk bama se kaisa friendship ni kaisa lama se sanamma se obo ang thwngnai rokno norok jotono no koyo kaham kai norok ni jemansa kaham kai discipline ni bising thangani tei tai thangmani jora to kisa misa yakung rok phan tok jaknai yak phan tok jaknai aboni bagai norong thane ani koimong tongnai jeng kesang ni bising tei thamsi kai ni bising tei kaham kai thangani bagai tai o thangmani bising tei jeng kabang ma manai srengi mano sini hamjak lai mani sini unity jeng mano aboni bagai norok jotoni thane ang koyo kaham kai jeng thangnani bagai tai buskango obo to tini just sengmani se next year o jeng tebo kaham kai jeng sengnani bagai khatong khaja kai jeng wansok lainang tai norok jotoni subasu jeng nango o thwngmung jeng kaham kai tei dolnani bagai tai angka sekok sanani thangya sini jora belai lai thangka tai satungo pasai tongmani bo belai ke lerkha kai osek saino ang okok no sro mathaka TSF ayok lokthun borok do ayok lokthun